C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía. L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Sewonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Ida akpe na Mawu. Nous remercions Dieu. Egave mía nu le zã ya Il me. nous a fait grâce encore cette nuit Be míagase yeƒe nya. D'écouter sa parole. Ye na da gbe le míaƒe luʋɔ ŋuti. Il va guérir nos âmes Hena ne agbe mavɔ. Pour la vie éternelle. Eye tanya ye dzi mi lea. Le thème sur lequel nous sommes, Ye nye kplɔla nyenye. C'est être berger. Ye mi be kplɔla nyuie le hafi kplɔla baɖawo le. Nous disons qu'il y a de bons bergers et il y a aussi de mauvais bergers. Ye le kpɔɖeŋu mea. Par exemple, Kplɔla baɖawoe nye agbatedɔwɔla ke ye Biblia yɔ na mi. Et les mauvais bergers, ce sont les mercenaires dont la Bible nous a fait mention. Eye míakpɔ be kplɔla nyuia ƒe kpɔɖeŋue nye Yesu Kristo. Et le bon berger, son modèle, c'est Jésus-Christ. Eye míekpɔ be ame yi ne nye kplɔla nyuia dɔdeasi tɔxɛ kpɔna ŋkume nɛ. Celui qui est le bon berger a des responsabilités qu'il honore. Eye míekpɔ kpɔɖeŋu ye Yesu Kristo gblẽ da ɖi na mí. Nous avons vu l'exemple que Jésus-Christ nous a laissé, Nye dɔdeasi ye ne kpɔ ŋkume na kplɔla nyuie. Qui est le devoir, bien les responsabilités qui incombent au bon berger. Ne míekpɔ Yohanes ƒe agbalẽ tame woa. Quand nous sommes dans Jean 10, Tso kpukpui me wuievea. À partir du verset 12, Be alẽ kplɔla nyuie alo kplɔla nyuia etsɔa eƒe agbe kɔ ɖe anyi. Le bon berger donne sa vie. Etsɔ eƒe agbe ɖona anyi. Il donne sa vie. Eye edzena si ame yiwo be kɔ agbea ɖo anyi na. Et il connaît ceux pour qui il a donné sa vie. Ne míekpɔ Yohanes ƒe agbalẽ tame wo kpukpui gbã va ame etɔ̃a kple kpukpui wuienea kple kpukpui 26. Et ceci dans Jean, toujours 10, cette fois-ci le verset 1 à 3, le verset 14 et le verset 27. Eye míegblɔ enu tɔ̃lia nye bena. Et le troisième point, Enyina wo alẽkplɔla nyuie enyina wo. Le bon berger fait paître bien nourrir ses brebis. Enyina wo kple enu gbedama xɔasi nyuiewo. Il les fait paître dans de beaux pâturages, là où il y a de bonnes verdures. Míekpɔ Ezekiel ƒe agbalẽ ta 30 vɔ enea tso kpukpui wuiɖekɛ va ame wuiatɔ̃. Et Ézéchiel 34, 11 à 15. Be enyina wo ye egbedamewo yɔ be Mawu ƒe nya. Et il nourrit, ou bien il fait paître ses brebis avec de bons pâturages qui est la parole de Dieu. Eye míegblɔ be Mawu ƒe nya ma ye Yesu Kristo he va be ye nue mía ye nye nue doa tso Mawu ƒe nu me míanɔ agbe ɖe nu. Et cette parole de Dieu, c'est ce que Jésus-Christ a amené et c'est ce qui sort de la bouche de Dieu. Et il dit, nous devons vivre conformément à ce qui sort de la Míekpɔ bouche de Mateo Dieu. Ƒe agbalẽ ta ame ene kpukpui ame ene. Ceci dans Matthieu 4, le verset 4. Eye míexlẽ nu le Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame etɔ̃ tso kpukpui gbã hã va ame etɔ̃a. Et on avait aussi lu dans 1 Corinthiens 3, le verset 1 à 3. Be ne wole ɖu nu yawoa. Lorsqu'on Ye ne nye consomme, Mawu ƒe nya. Consomme la parole de Dieu, Eye na ye na tsi. C'est ce qui va te permettre à croître. Vɔ ne le yi tsɔtsi. Mais si tu vas Vɔ nya à ye l'église, Mawu ƒe nya mele si oa. Mais tu n'écoutes pas la parole de Dieu, Woakpɔtɔ anɔ naɖewo sem le mía dome. On va toujours continuer à pas sentir certaines choses au milieu de nous. Eye Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame etɔ̃a gblɔ na mí. C'est ce que 1 Corinthiens 3 nous a dit. Emi gblɔ be ŋkeke yawo dzi agbe egbe enu nyuie ke ye alẽkplɔla dzra ɖo ɖia ye be gblɔ na mí le Ezekiel ƒe agbalẽ ta bla Ezaya ƒe agbalẽ ta 55 tso kpukpui gbã be mi kuwi mi ame yiwo tsikɔ le wu ŋu mi va tsi gbɔ. Et nous disons que ce que le bon berger a réservé pour nous dans ces derniers temps, c'est ce qui est stipulé dans Ésaïe 55 à partir du verset 1 dit. Et il y a un grand cri qui résonne disant, ceux qui ont soif, qu'ils viennent à l'eau. Wobe miava ƒle nu. On nous demande de venir acheter. Enu nyuie menye ga o. Et non pas avec Be l'argent. ŋue Mawu ƒe nya yiwo tsɔ sɔ kple nu ma o. Oui, on parle de vin, ce qui est comparé à la parole de Dieu, tout ce qui est dit là-bas. Eye menye aha ɖewo bo ne wɔ nu asa na mí si mi le kpɔe gbe bisap be Yesu ƒe ʋu axɔ gagã le mía sia enu baɖabaɖa mawoa meye nye Mawu ƒe nya yiwo kɔ le yɔ mí le Ezaya ƒe agbalẽ ta 55 me. Et quand aujourd'hui les gens nous présentent de bissap et disant que c'est le sang de Jésus, on raconte beaucoup de choses sur ces choses, on nous vend ces choses à grand prix. Ce ne sont pas ces choses-là qui est la parole de Dieu, bien sûr, dont la parole de Dieu parle ici. Mais plutôt la parole véritable de Dieu. Ce n'est pas ces choses qu'on nous vend aujourd'hui. Enya ye na nyi mi le ŋkeke yawo dzia. La parole qui va nous nourrir en ces jours, Eye wole gblɔ na mi. C'est ce dont on nous parle. Eye míakpɔ enu enelia. Nous allons voir le quatrième point, Ke alẽkplɔla nyuia que le bon berger, edrɔ̃na ʋɔnu. Il juge. Alẽkplɔla nyui Le bon berger edrɔ̃na ʋɔnu. Juge. Ne gbe wole gblɔ na mi be Si on nous dit aujourd'hui Yesu Kristo ya tsi so gã que ŋuti Jésus-Christ est allé à la croix, ekɔ ʋu ɖe anyi vɔ il a déjà versé le sang eye nu sia nu wu enu et que tout est achevé comme ça, accompli comme ça, ye nu ɖe kpe ŋgba le o. Il n'y a plus rien d'autre. Míate nɔ agbe ɖe kpekpe dzroa. On peut vivre n'importe comment. Yesu Kristo nye lɔlɔ̃. Jésus-Christ est amour. Enye nublanuikpɔla. Il est miséricordieux. Enye tsɔtsɔke. Il est pardon. Enye adɔmenyotɔ. Il est bon de cœur. Ye be trɔ ne eƒe dɔme ɖe eƒe alẽwo Il ŋutia. a toujours de compassion envers ses brebis. Be ʋɔnudɔdrɔ̃ meli oa. Qu'il n'y a pas le jugement. Enya mele agbe le mía me o. Dans cette idée-là, nous n'avons pas la parole vivante en nous. Azɔ míakpɔ leke alẽkplɔla nyui be yeadrɔ̃ eƒe ʋɔnu ɖo. Maintenant, nous allons voir comment le bon berger dit qu'il va faire son jugement. Eye míanya nu yawo. Et nous devons connaître ces choses. Egame míanya afi si ke mi le yi. Et là, nous saurons là où nous nous dirigeons vers. Míanya afi si mi le yi. On saura dans quel sens on va. Ne mi menya ʋɔnudɔdrɔ̃ oa. Si on ne connaît pas le jugement, Mi manya afi ye mi le yi o. nous ne saurons pas où on se dirige vers. Mi manya afi ye mi le yi o. On ne pourra pas savoir dans quel sens on se dirige vers. Ne mi be mi dza subɔ gɔ̃ hã. Si nous voulons même adorer Dieu, Mi manya leke mía on subɔ ne ɖo. saura même pas comment adorer. Ne mi be míanɔ agbe hã ne Si on Mawua. veut vivre pour Dieu, Mi manya leke míanɔ agbe on ne ɖo. le saura pas, on ne saura pas comment vivre pour Dieu. Ta alẽkplɔla nyuia. Et donc le bon berger, Eɖo la fia nu ye woanya be ʋɔnudɔdrɔ̃ li. Il doit enseigner afin qu'on sache qu'il y a le jugement aussi. Eye na ame aɖe va be yeasubɔa. Et si quelqu'un est venu pour adorer, Ela nya gbe ɖeka bena. il doit savoir se rendre compte un Nu jour ɖe que nɔ te kpɔ ye woyɔ be il y a ʋɔnudɔdrɔ̃. quelque chose qui l'attend à la fin qu'on appelle le jugement. Ne míekpɔ Ezekiel ƒe agbalẽ ta 50 tso kpukpui ame 90a. Quand nous lisons dans Ézéchiel 37, verset 17, Ézéchiel 17, 37, 34 plutôt, le verset 17, excusez-moi. Et vous, mes brebis, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici, je jugerai entre brebis et brebis, entre bélier et bouc. Amen. Amen. Míakpɔ Ezekiel ƒe agbalẽ ta 54 tso kpukpui 90 xlẽ bena. Mi nye alẽhawo. Ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi. Kpɔ ɖa, madrɔ̃ ʋɔnu le alẽ kple alẽ dome. Ebe mi nye alẽhawo. Il dit, mes troupeaux, Ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ nye si. Voici ce que déclare l'Éternel des armées. Madrɔ̃ ʋɔnu. Je jugerai. Vɔ ne míekpɔ Mais Yohanes ƒe agbalẽ ta ame atɔ̃a mea. Quand nous lisons dans Jean 5, Kpukpui 21 woaxlẽ na mi. Le verset 21. Jean 5, Va 22a. Le verset 21 à 22 nous dit ceci. Car comme le Père ressuscite les morts et donne la vie, ainsi le Fils donne la vie à qui il veut. 22. Le Père ne juge personne, mais il a remis tout jugement au Fils. Amen. Amen. Yohanes ƒe agbalẽ eta ame atɔ̃ tso kpukpui 21 va 20 gblɔ bena elabe esi gbe ale si fofo la fɔa ame kukuawo ɖe tsitre eye wògbɔ agbe wo la nenema ke vi la hã agbɔ agbe ame siwo wolɔ̃na elabena fofo la medrɔ̃a ʋɔnu ame aɖeke o ke boŋ etsɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ la katã de asi na via. Wobe Mawu tsɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ tsɔ de asi na Yesu Kristo nenye alẽkplɔla nyuia. Le Père a donné tout jugement à Jésus-Christ qui est le bon berger. Vɔ enu yiwo katã Yesu Kristo gblɔ na mi gblɔ be wonyo ɖe, ɖe míaɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ ya ɖa le eme be menyo oa? Et tout ce que Jésus dit, nous disons que c'est bon. Est-ce qu'on va ôter de tout cela le jugement, dire que ça, ce n'est pas bon? Awo be Mawu tsɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ keke kɔ de asi nɛ. On dit Dieu a confié tout le jugement à lui. Ye ŋuti Yesu le gblɔ bena. Voilà pourquoi Jésus dit, Madrɔ̃ ʋɔnu. Je vais juger. Le alẽ kple alẽ dome. Entre brebis et brebis. Alẽ kple alẽ dome. Brebis et brebis. Mi gblɔ be alẽ. Nous disons brebis. Kpɔɖeŋu ye Biblia na ye nye amegbetɔwo. Et l'exemple que la Bible a donné, ce sont les hommes. Amegbetɔwo leke woakplɔ wo ɖoa ye be kɔ kpɔɖeŋu na wo yɔ wo be alẽwo. Oui, tel qu'on doit diriger les hommes. C'est d'eux qu'il parle. La Bible parle de brebis. Be ye wo gba yɔ be luʋɔwo. Et on les appelle également les âmes. Vɔ Yesu le gblɔ na mi bena Jésus nous dit wokɔ ŋusẽ ʋɔnudɔdrɔ̃ be ŋusẽ de alɔme na ye bena que la puissance du jugement lui est confiée ne ye nyi woa après les avoir nourris. Ne ye dzi wo kpɔ va Lorsqu'il va les ramener, les chercher, yeadrɔ̃ ʋɔnu le alẽ kple alẽ il va dome. Juger entre brebis et brebis. Ʋɔnudɔdrɔ̃ li. Il y a le jugement Egbe aujourd'hui, etsɔ demain kple nyitsɔ ye ne gbãna. Et dans le lendemain, dans les jours à venir. Ne míakpɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ ɣeyiɣi kpuitɔ ye ne vana le ame dzia. Le jugement pour peu de temps que l'homme subit, Ye nyina be ne wole gblɔ Mawu ƒe nya na wò. Si c'est quand on te donne la parole de Dieu, Ne wobe gblɔ Mawu ƒe nya ŋutɔ. Quand on te dit prêche la parole véritable plutôt de Dieu, Se na nɔ agbe ɖe nu. Écoute-la et vis conformément à cette Vɔ parole. ne egbea. Mais si tu refuses, Woate yɔ wo be alẽ. On peut t'appeler brebis, Vɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ la nɔ te kpɔ. Mais le jugement va t'attendre. Ne míekpɔ kpɔɖeŋua. Quand nous voyons l'exemple, Esime ke Noa ɖe gbeƒã le Noa ƒe agbe ke be ɖe gbeƒã ne dukɔ bena gaƒoƒo ɖe li gbana ame sia ame ne wɔ ebe nutete batrɔ le eƒe mɔwo dzi bawɔ leke kple alekea ye amea ɖewo ke yewo mete lé be na nya ma xɔe yewo trɔ oa tɔɖɔɖɔ va ŋkeke blane wogblɔa exɔ amegbetɔwo ye wobe domewo gblẽ. Oui, nous pourrons prendre l'exemple de Noé. Au temps où Dieu a parlé par Noé pour informer tout le monde de renoncer à ses mauvaises voies, que tout le monde abandonne ses mauvaises voies, que tout le monde fasse de son mieux pour laisser ce qui est mauvais et qu'il y a certains qui ont refusé d'écouter Noé. En ce temps, qu'est-ce qui s'est passé? Le déluge est arrivé pendant les 40 jours et les gens ont pourri leur vie détruite comme ça. Nenema ke ko be gbalẽ le egbe ƒe ŋkeke me mi le. Ça se passe de la même façon où nous vivons aujourd'hui. Nenye be mi be Yesu Kristo lɔ̃ mi. Si nous disons que Jésus nous aime, Enye alẽkplɔla nyui. Il est le bon berger. Ye be dzi mi va. Il nous a cherché, nous a ramené. Vɔ nya yiwo míagblɔ ne mi mele gblɔ enya yiwo míase anɔ agbe ɖe nu ne mi gbe mi ma se oa wola drɔ̃ ʋɔnu mi. Les paroles que nous devons prêcher, nous ne prêchons pas ces paroles. Ou bien nous n'écoutons pas les paroles de Dieu que nous devons écouter et vivre conformément à ces paroles. Cela veut dire que certainement nous serons jugés. Megba nye wodza drɔ̃ mi kple klixe lo. Ce n'est pas que nous serons jugés avec le monde. Vɔ mía ame yiwo le yɔ Yesu be Mais ŋkɔ. Nous qui invoquons le nom de Jésus. Ɖeɖe kpoa ele eyɔ mi be alẽ ya drɔ̃ ʋɔnu le mía dome. Il dit, nous sommes appelés brebis, il va juger entre nous, brebis. Ne mi kpɔ Yohanes ƒe agbalẽ ta ame atɔ̃ ma ke tso kpukpui 25. Oui, toujours Jean 5, cette fois-ci le verset 25, 29 plutôt nous dit, ceux qui auront fait le bien ressusciteront pour la vie, mais ceux qui auront fait le mal ressusciteront pour le jugement. Amen. Alẽkplɔla nyuietɔ le gblɔ na mi bena Le bon berger nous Yohanes dit, ƒe agbalẽ ta ame atɔ̃ kpukpui 25 be eye ame siwo wɔ nu nyuie la woado go hena agbe ƒe tsitretiti. Ceux qui auront fait le bien ressusciteront pour la vie, Agbe ƒe tsitretiti. Pour la résurrection de vie. Agbe ƒe tsitretiti. La résurrection de vie. Ame yiwo natia se Mawu ƒe nya. Ceux qui vont choisir d'écouter la parole de Dieu. Enya me dza dzra wo ɖo. C'est cette parole qui va les préparer. Enya me dza kplɔ wo ayi ɖe agbe la me. C'est cette parole qui va les amener dans la vie. Ye agbe me wo la tsi tsitre le. Et ils vont ressusciter dans la vie. Yo ame yiwo ne le wɔ nu vloa. Ceux qui font des choses mauvaises, Woawo dza tsitre hena ne ʋɔnudɔdrɔ̃. Eux, leur résurrection, c'est pour le jugement. Megbadza nye agbe ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ Ce lo. ne serait pas un jugement pour la vie. Woayɔ be alẽ vɔa woadrɔ̃ wò ʋɔnu. Tu seras appelé brebis, mais tu seras jugé. Ye na dze gɔme na wò abe tɔɖɔɖɔtɔ ene. Qui va commencer comme le déluge. Ye la na bena Ce qui fera que agbe ɖe agbe nyui ɖeke manɔ asi o. tu n'auras aucune bonne conduite. Ne wodrɔ̃ ʋɔnu wa. Quand tu es jugé, Enu vovovovowo dzɔna ɖe ame dzi. Beaucoup de choses peuvent arriver à la personne jugée. Akɔnɔ fiɔ be nuwuwua. Pour te montrer qu'à la fin, Dzomavɔ nɔ te kpɔ o. que l'enfer t'attend. Elabe Biblia na mi nya le Hebritɔ ƒe agbalẽ ta ame 8 kpukpui 29 bena ɖe ɖe ko woŋlɔe ni na ame be baku ze ɖeka dze ɖeka ma le ku ma megbea ʋɔnudɔdrɔ̃ ye nɔ te kpɔe. Et car il est écrit dans Hébreux 9, le verset 27, que il est réservé à l'homme de mourir une seule fois. Après quoi vient le jugement. Cela veut dire qu'il meurt une seule fois et puis c'est le jugement qui l'attend. Ʋɔnudɔdrɔ̃ la dze gɔme na mi le anyigba ya dzi. Le jugement va commencer pour nous ici-bas. Awu enu na mi le ku megbe. Et ça va s'achever après la mort. Eye ŋuti alẽkplɔla nyuia be ga ye be ɖo na ye nye bena. Voilà pourquoi le gong que sonne le bon berger, c'est quoi? Enya woagblɔ nya yi ne le teƒea. Qu'on prêche la parole Ye véritable. woawɔ ɖe dzi tsa Et pɛpɛpɛ. qu'on la pratique exactement. Ye hafi ɖate tsitre na agbe ƒe C'est en ʋɔnudɔdrɔ̃. cela que tu pourras ressusciter pour le jugement de vie. Eye ne eku hã. Et même si tu es mort, Agbe mavɔ nɔ te kpɔ o. tu as la vie éternelle qui t'attend. Agbe mavɔ ye Yesu Kristo tsɔ va. Jésus-Christ a amené la vie éternelle. Ye ta ye be be yeadrɔ̃ ʋɔnu C'est ɖo. pour cela qu'il dit qu'il va juger. Ne menyoa ela ɖe asi nu yiwo keke mi le wɔ le anyigba ya dzi. Sinon, il va nous laisser à faire n'importe quoi que nous voulons sur Ebe terre. madrɔ̃ ʋɔnu le alẽ kple alẽ dome. Il dit, je vais juger entre brebis et brebis. Amewo gblɔna be nu ka ŋuti wogblɔ be ne ame le wɔ nu kɔa be woadrɔ̃ ʋɔnu wo ne ɖe asi Mawu ŋutɔ ne drɔ̃ ʋɔnu. Mais les gens disent, mais pourquoi quand quelqu'un fait ce qui n'est pas bon, on veut le juger et on se dit que Dieu même le juge cette personne? Mawu be nya ye drɔ̃na ʋɔnu. C'est la parole de Dieu qui juge. Gake enya ame me be gblɔnɛ to. Mais il doit parler à travers un homme. Enya quelqu'un. me le ayame o. La parole n'est pas en l'air. Ye na le kpɔɖeŋu me ke ye Paulo ge ɖe Korintotɔ ƒe hamea mea. Voilà pourquoi quand Paul est arrivé dans l'église des Corinthiens, Le Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame atɔ̃a mea. dans 1 Corinthiens 5, Eye ame aɖe xɔ fofoa be srɔ̃ míagblɔ kpo nɔvia le yi Kristo me be srɔ̃ ɖea Paulo be yeadrɔ̃e ʋɔnu. Et quand quelqu'un a pris la femme de son père, bon, disons tout simplement la femme de son prochain en Christ, et Paul dit qu'il va le juger. Be nu yiwo wɔm megale trɔ̃subɔlawo gɔ̃ hã Que dome woate ce wɔ. qu'il a fait ne se retrouve même pas parmi les païens. Ye mele woa gbɔ le ŋutilã me vɔ le gbɔgbɔ me yeadrɔ̃ ʋɔnui. Qui n'est pas avec eux charnellement ou bien physiquement, mais il va le juger spirituellement. Nu ka te gbe míakplɔ mi nɔna nu nyinyɔɔ vɔa nu gblɔ kɔ be Mawu be ame menyi ne gblɔa ʋɔnudɔdrɔ̃ va dzi o. Mawu be ame ke si ami na wò. Ame ke yɔ nyikɔ ma na wò. Oui, qu'est-ce qui nous arrive, nous les dirigeants, nous les pasteurs aujourd'hui, et même quand on est en train de faire de mauvaises choses, on dit quand quelqu'un en parle qu'il sera maudit, car j'ai l'onction de Dieu sur moi. Mais qui nous a donné cette onction-là? Eye na ame ɖe le nu nyinyɔ wɔm ma le Kristo ƒomea mea, ne wo ne gblɔ ne gbe na be agblɔ be Mawu ŋutɔe be yeadrɔ̃ ʋɔnu be mele na amegbetɔ be ne drɔ̃ leke mi se ʋɔnudɔdrɔ̃a gɔme ɖo. Et quand quelqu'un fait du mal dans le corps de Christ, quand on veut en parler, la personne dit non, mais c'est Dieu même qui juge. Comment avons-nous compris le jugement? Wobe nu ye ne wɔ le xɔ gã mea woava gblɔe le akpata me leke mi se gɔme ɖo. Il a dit ce que tu as fait dans la chambre sera dit au salon. Comment avons-nous compris cette parole? Kplɔlawo tsã nu yiwo mi wɔna ɣla nɛ. Et même les pasteurs, ce qu'ils font, c'est caché. Vɔ fifia míanye be ʋɔnudrɔ̃la dzɔdzɔetɔ va ɖo. Mais maintenant, nous devons comprendre que le juste juge est déjà Ebe arrivé. drɔ̃na ʋɔnu dzɔdzɔe. Il dit qu'il juge de façon juste. Ʋɔnudrɔ̃la dzɔdzɔea va ɖo. Le juste juge est arrivé. Eya ta nu yiwo mi wɔna nuwo le zĩ. Et donc, les choses que nous faisons, ces choses sont visibles. Enuwo le nɔ glaglagbe. Ces choses sont à vue d'œil. Wola drɔ̃ ʋɔnu le alẽ kple alẽ dome. On va juger entre brebis et brebis. Ʋɔnudɔdrɔ̃ la dze gɔme tso nye aƒe me. Le jugement va commencer de ma maison. Nu ka ta nu nyinyɔwo mate ɖi ama o. Pourquoi on ne doit pas dévoiler les mauvaises choses? Nu ka ta womate yɔ ame va nu ye be le wɔme nyoa woagblɔ be ne ɖe asi le ŋuti o. Pourquoi on ne peut pas appeler quelqu'un vers devant pour lui dire, mais ce que tu es en train de faire n'est pas bon, abandonne ça. Nu ka ta ne pastor via le gbɔwò le ame srɔ̃ gbɔ dɔm ma womate ʋi va ŋkɔ agbe gbɔ nɛ. Pourquoi le jeune pasteur couchant avec les femmes d'autrui, on ne pourra pas l'amener devant le peuple de Dieu et le juger, lui interdire cela? Nu ka ta ne hameviwo le wo gbɔ nɔewo gbɔ dɔm woabo ŋgba gblɔe o. Pourquoi les fidèles de l'église, l'un va vers l'autre en se couchant avec l'un ou avec l'autre? Pourquoi on ne va pas interdire ces choses? Nu ka ta ne pastor le hameviwo gbɔ dɔm ma woabo ŋgba gblɔe o. Pourquoi si un pasteur plutôt couche avec les femmes de l'église, on ne peut pas en parler? Wobe woaɖo adrɔe ʋɔnu. Dit, il doit être jugé. Dukɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ le. Peuple, il y a le jugement. Aɖabaƒoƒo be ʋɔnudɔdrɔ̃ le. Le jugement d'un clin d'œil. Eye gaƒoƒo be ʋɔnudɔdrɔ̃ Il y a le. des jugements des heures. Kɔsiɖa be ʋɔnudɔdrɔ̃ le. Il y a des jugements de dimanche. Wlitri be ʋɔnu kɔsiɖa me be kɔsiɖa bliboa me woadrɔ̃ ʋɔnu ele. Oui, excusez-moi, le jugement de toute la semaine, tu peux l'avoir. Eye ʋɔnudɔdrɔ̃ le wlitri me le. Le jugement pour tout le mois, il y en a. Eye ʋɔnudɔdrɔ̃ le ƒewo me le. Des jugements pour des années, il y en a. Yehowa Mawu le ʋɔnu drɔ̃ mi. Dieu est en train de nous Yesu juger. Kristo ame yi ke ne ɖo lɔlɔ na mía ekɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ va be ɖa ne ne míanye be agbe mavɔ li ye dzo mavɔ hã li. Oui, Jésus-Christ, celui-là qui nous a aimés, il a amené le jugement afin qu'on sache qu'il y a la vie éternelle et il y a aussi l'enfer. Ne woanye be nu nyui wɔwɔ le ye nu baɖa wɔwɔ le vɔ ne wɔ nyui afie na ya eli nɔ ne wɔ baɖa hã afie na ya eli na o. Et qu'il y a le fait de faire ce qui est bien et le fait de faire le mal. Mais quand tu fais le bien, la place qui t'est destinée, quand tu fais aussi le mal, la place qui t'est destinée. Eye na yi. C'est là où tu Korintotɔ iras. ƒe agbalẽ gbãtɔ tame tɔ kpukpui ame wuietɔ̃ hã gblɔe na mí. 1 Corinthiens 3, le verset 13 nous le dit également. Enu ɖe kpekpe ke ame sia ame wɔna Tout ce qu'un homme commet, sème plutôt, ye be fetu ye be xɔna. Il reçoit aussi sa récompense. Mi ɖo la nya be ʋɔnudɔdrɔ̃ le. Nous devons savoir qu'il y a le jugement. Yesu Kristo ƒe lɔlɔ̃e be tsɔ va nu sẽ nenema ke be ʋɔnudɔdrɔ̃ hã dza sẽ. L'amour que Jésus a amené est très puissant. De la même façon, son jugement aussi sera très puissant. Ye mi ma nɔ gblɔ bena Nous ne pourrons pas dire que, ne mi gba wɔ nu ɖe kpekpe tsã que n'importe quoi que je ferai, ela tsɔ ke mi il o nous pardonnera. wola tsɔ ke vɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ le. Tu seras pardonné, mais il y a le jugement. Ɖe ne lɔ̃ Mawu be nya dzi wɔm ma? Est-ce que tu pratiques la parole de Dieu? Enya ye le si vɔ ele dzi wɔm Tu ma? écoutes la parole, mais est-ce que tu la pratiques? Ɖe ne le Mawu be nya gblɔm ma? Est-ce que tu prêches la parole de Dieu? Enya ye gblɔ le be amewo ne se wo ne wɔ le Tu dzi. prêches la parole afin que les gens puissent Nu ka pratiquer ye la gblɔm parole. mi le? Que disons-nous? Elabena Car wobe woadrɔ̃ ʋɔnu le alẽ kple alẽ dome. Jugement entre brebis et brebis. Hamea dome. Dans l'église. Pastor kple hameviwo dome. Entre pasteurs et les fidèles de l'église. Gbe ka nɔ mía kplɔlɔ mi le ɖo ɖe hamea. Quelle conduite nous, les pasteurs, nous menons envers les fidèles de Ye l'église. woasrɔ̃ nu nyui le mía gbɔ. Et qui puissent tirer de bonnes leçons de chez nous. Nu ka ye wɔm mi le le woa gbɔ? Qu'est-ce que nous faisons avec eux, devant Azɔli eux? ka zɔm mi le? Quelle marche entreprenons-nous? Ede agbenɔnɔ ke le nɔ mía si. Quel caractère nous démontrons? Ye woate srɔ̃ le mía Et on gbɔ. pourra apprendre de nous. Menye kplɔla ko avɔa. Dire que je suis dirigeant, pasteur, c'est tout. Awo Non. ele si gbe be enyi alẽ ɖe ke ne dze ʋɔnudɔdrɔ̃ da ɖi nene. Mais c'est comme tu es une brebis digne déjà pour le jugement. Wobe woadrɔ̃ ʋɔnu le mía dome. On dit il y aura jugement entre nous. Elabe nu ka ŋuti? Pourquoi? Mi dze gɔme vɔ mi metsɔ nu nyui ɖe kpe va wu ne nu. Nous avons commencé, mais on n'achève pas avec de bonnes choses. Ne mi xlẽ Ezekiel ƒe agbalẽ ta wuenyia tsɔ ta 35 tso kpukpui ame wuenyia va yia. Quand nous lisons dans Ézéchiel 34 à partir du verset 18 en continuant, Mi blu tsia. On dit nous avons troublé l'eau. Mi tsaka nua. Nous avons semé le trouble là-bas. Mi tsɔ nubu da ɖe nuwo On a teƒe. interverti la place des Me choses. nua tutu ema. Ce n'est pas ce qu'il faut Ta exactement. woadrɔ̃ ʋɔnu mi. Et donc nous serons jugés. Parce que alẽkplɔla nyuia va be ya enua tutua miatsɔ da ɖe teƒe. Car le bon berger plutôt, est venu afin que nous puissions mettre les choses à leur place convenable. Vɔ wo be ye mi tɔ tsia nunu. Mais quand nous avons commencé par boire, Ne mi tɔ nya dzia. quand on commence la Mi parole, tsɔna nubu va kpe nɛ. on y ajoute autre chose après. Mi tsɔna mɔdzi yi be nyawo va kpe On nɛ. ajoute des paroles de voyage après. Evi be nyawo va kpe nɛ. Des paroles d'avoir des enfants. Visa xɔxɔ be nyawo va Des kpe paroles nɛ. pour avoir de visa. Esrɔ̃ɖeɖe be nyawo va kpe nɛ. Ajouter des paroles de mariage. Egadzidzi me kawoe le dzi gami va ma si ami na mi ma gblɔ nya ɖi na mi va kpe nɛ. On ajoute des paroles de recherche d'argent en disant, mais quels sont ceux qui sont dans le besoin d'argent? Quels sont ceux qui cherchent à avoir l'argent? Qui viennent, je vais leur donner des onctions, ils auront de l'argent. Ne ame ɖe dze gɔme be ye ame dze agblɔa. Si quelqu'un commence pour, voilà, je vais prêcher la parole Be véritable. nyateƒe ɖeɖe ko to me lea. Moi, je ne prêche que la vérité. Ela trɔ nya ma seconde. En une seconde, il change cette parole. Elabe ma te yi o. Parce qu'il ne pourra pas avancer. Gɔmeɖokpea meli o. Le fondement n'est pas là. Alẽkplɔla nyuia medze gɔme kpli o. Le bon berger n'a pas commencé avec lui. Eye be be ya dze gɔme kplia. Quand il veut commencer avec lui, Eblu tsia. il a troublé l'eau. Mi blu nuwo keke. Nous avons tout Mi troublé. tsaka nuwo. On a semé le trouble dans tout. Mi wɔ nuwo abe salada nene. On a mélangé comme c'est de la salade. Eye wɔe bena Ce qui fait que Mawu ne nye ɖoɖo ƒe Mawua. Dieu qui est un Dieu d'ordre, Mawu ne va le ɖoɖo me. Dieu qui est venu dans l'ordre, Megba le teƒe o. n'est plus avec nous. Le anyigba kple amegbetɔ sia amegbetɔ be ŋkume o. Et devant toute la terre, devant tous les hommes. Ewɔe be ame ɖeke menya Mawu be ʋɔnudɔdrɔ̃ ye vɔvɔ̃ la ɖoe bena ɖe eku li vɔa ʋɔnu le ku megbea ɖe teƒe ɖe li o. Et ce qui fera en sorte que tout le monde aura la crainte de Dieu pour savoir que il y a la mort. Et après la mort, il y a aussi un jugement. Ame aɖe menya be ɖe Personne ne mele ne sait. ne mele Mawu gbɔ vam Quand je viens auprès de Dieu, ne mewɔ ahasi ʋɔnudɔdrɔ̃ li nam. Quand je commets d'adultère, il y a un jugement qui m'attend. Ne mele nu vlo agbe vlo nɔ ma ʋɔnudɔdrɔ̃ li na Quand je mène des mauvaises vies, il y a un jugement qui m'attend. Ame ɖe kpe menya o. Personne ne le Ye sait. míame geɖewo mi le ʋɔnudɔdrɔ̃ me tom via vɔ mi menya be ʋɔnudɔdrɔ̃ ye o gake mi buna ye hã bena numetoto ye. Et bon nombre d'entre nous, nous sommes en train d'endurer des épreuves, plutôt des jugements, mais tout en disant que ce sont des épreuves. Awo. Non, Ʋɔnudɔdrɔ̃ li. Il y a le jugement. Ne megbe le wɔ ɖe nya dzi o koa. Juste que tu ne pratiques pas la Nu parole, ɖe kpekpe me nanɔ toa ma te gblɔ be Mawu le kplɔe to nu me o. Tout ce que tu auras traversé, tu ne pourras pas dire que c'est Dieu qui te fait subir des épreuves. Ne mi megbe dzra Mawu be nya ɖo o koa. Oh, il suffit qu'on ne garde pas la parole de Dieu, Míaɖo kpɔ ku. Nous aurons la mort. Ebe Biblia na mi nya be ame yiwo ne dzra Mawu be nya ɖo woawo mele eku mɔ kpɔ ge o. Car il est dit que c'est ceux qui gardent la parole de Dieu qui n'auront pas voir la mort. Gake ne mi medzra Mawu ƒe nya ɖo oa. Mais si nous ne gardons pas la parole de Nu Dieu, yiwo keke la nɔ va mía tout dzia. ce que nous aurons à subir, Enye ʋɔnudɔdrɔ̃. C'est du jugement. Menye agbe ƒe tsitretiti ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃. Ce n'est pas le jugement destiné à la résurrection de la vie, Vɔa eku dzomavɔ. Mais la mort, l'enfer. Ne mi gbe be mi matrɔ gbe ɖe o. Au moment où nous ne voulons jamais nous repentir, Ye na Yesu Kristo wogblɔ nya ɖe na le Luka ƒe agbalẽ tame wuietɔ̃a bena ame yiwo si lo ame wuienyi yiwo si si lo mɔmu dze ɖe miame yiwo ne kpɔtɔa ɖe miawoe nyo wua ke boŋ nu ye miawɔe nye be mi dze agbagba ne miawo miatrɔ be nɔnɔme ma ŋgba va vɔ eɖe fia be ʋɔnudɔdrɔ̃ li. C'est ce qui est dit dans Luc 18. Il est dit que les 18 personnes sur lesquelles la tour de Siloé est tombée, est-ce que vous êtes mieux que ces personnes? C'est pour cette raison que tout le monde doit se préparer pour ne pas subir le jugement. Elabena Car ŋutilã ya edza gblẽ. La chair va périr. Luʋɔ. L'âme, Luʋɔ. L'âme. Edza yi teƒe ɖe. Elle ira quelque part. Mi gbɔ mi mlɔ. Que nous voulons pas. Wobe mi metsɔ naɖeke ŋutɔ va teƒe ya o. Nous sommes venus avec rien ici dans le Timothée monde. ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ma de kpikpi ama adrea. 1 Timothée 6, le verset 7. Ebe dze ƒã be ne míadzɔ mi magba kɔ naɖeke atso o. Il est évident également que nous n'allons partir avec quoi que ce soit. Yena nu yiwo keke wole yɔ mi na le ŋkeke yawo Et mea. donc, pour n'importe quoi on nous appelle Mi aujourd'hui, medza yi kple ɖekpe o. nous partirons avec aucune de ces Wotsɔ choses. numɔ na mi le wole kplɔ mi to ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe mɔ. Ces choses nous dirigent dans le chemin du jugement. Elabe Biblia megblɔ be míadzi numɔ dze ŋgɔ. Car la Bible ne nous demande pas de chercher ces choses d'avant. Megblɔ be míadzi ŋutɔ tsã. Et il ne nous demande même pas de chercher ces Megblɔ be choses. ne va tame ŋutɔ tsã na mi o. Et même pas dans notre pensée. Vɔa be dziƒo fiaɖuƒea kple eƒe dzɔdzɔenyenye. Plutôt, nous devons être animés de la pensée du recherche du royaume des cieux avec sa justice. Elabe ne mi ɖo agba mɔnua dzɔdzɔenyenye dza ƒui na mi ye míaɖo me. Car devant la porte, c'est le jugement qui va nous ouvrir. Plutôt la justice qui va nous ouvrir le portail. Wobe ame madzɔmadzɔ ɖeke ma yi ɖe me o. Aucun injuste ne pourra y entrer. Eɖe fia be ne zɔn keke enya le ɖo agboa mɔnua woɖo la kpɔ dzɔdzɔenyenye na wò. Cela prouve que quand tu arrives jusqu'au portail, ce qu'on doit constater chez toi, c'est la justice. Ye na Paulo gblɔ le Korintotɔ ƒe agbalẽ velia etame ne kpukpui wuiadea bena ɖe eya ta ne ɖeɖi gba te mía ŋu le míaƒe gotagome ne gagblẽ hã ɖe míaƒe meme ya nɔna nu ka enɔna yeye gbe sia gbe. Voilà pourquoi 2 Corinthiens 4, verset 7, Paul nous dit là-bas que même si notre homme extérieur se détruit, plutôt notre homme intérieur se renouvelle chaque jour. Elabe ɖeɖi ma te te ye ŋu ne nu nyuie ƒe wɔwɔ ame yi le wɔ nu nyuie ye kpe la tsitre hena ne agbe vɔ ame yi gbe kpo le wɔ nu vlo le wɔ nu vloawo la yɔ be alẽ gake vɔa akpɔ gome le dzomavɔ me. Celui-là qui fait toujours du bien, cela veut dire qu'il aura toujours la force pour se lever, pour continuer ce bien-là. Mais celui-là qui persiste dans le mal, bien qu'elle soit appelée, cette personne appelée brebis, sa part, c'est dans l'enfer. Ete nye amegã. Tu peux être un grand responsable. Wote ete ɖo ayameʋu keke le anyigba ya Tu dzi. peux avoir tous les avions sur cette terre. Amewo tsona duwo me vana gbɔ o. Les gens viennent de l'extérieur vers toi. Dzomavɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ me mi le dɔa wɔm. Vous demeurez dans le jugement faisant cette œuvre. Ame ʋlina ne nu baɖa ye. Et l'homme lutte pour le mal. Fiafia ɖe ne gbã lɔdɔdɔ zã me ame ɖe be le ʋli be ne yave fifi o. Evɔ enu nyui be dzave wa enu baɖa ye vɔ ele ʋli ne. Oui, le voleur, quand il ne donne pas la nuit, il ne dort pas. Et il cherche à voler la nuit. Et il fait un effort quand même, mais il lutte pour faire ce qui est mal. Míabe ʋliʋli yiwo keke mi le wɔ ɖe. Tous les efforts que nous Be gbe fournissons. me gbe me vɛ do ɖe aŋue me vɛ tsi dɔ zã me to ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ me mi le zɔn kui. Et on se dit, je suis allé prier, je suis allé jeûner. Nous faisons tout ceci dans le jugement. Elabe nu ye mi le dzia eto vo. Parce que ce que nous cherchons est différent. Mi me le ɖe mɔ be gotagome ne gblẽ ne miabe meme ne nɔ yeye o. Nous ne permettons pas que l'extérieur soit détruit, mais que l'intérieur se renouvelle chaque jour. Eyina be mi nya avuzi le tsia dzi mi blu tsia mi tsaka Mawu be nya mi tɔtɔe kɔ ɖi mi ɖe nuwo ɖa le eme. Voilà pourquoi on se jette sur tout et qu'on a troublé l'eau. Et dans la parole de Dieu, on a ôté les choses de la parole de Dieu. Enu ye na nɔ nyame awɔ dɔa megba li o. Ce qui doit demeurer dans la parole et porter son effet, alors il n'y a plus cela. Ye nu gblɔgblɔ kpo eli. Et ce ne sont que des paroles vaines. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous Ne bénisse. mianye be ne mi le wɔm ɖe kpekpea ʋɔnudɔdrɔ̃ li. Et qu'on sache que tout ce que nous faisons, il y a un jugement attaché à cela. Ŋkeke nyigbe miagado go le nukpɔmɔ ya dzi. Rendez-vous encore sur cette chaîne 8 jours après. Rien que la vérité, présentée par l'Église, la main puissante de Dieu, avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.